Agricultural and Environmental Studies asiba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering asiba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo nkwiga bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics nkwiga bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering nkwiga bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology nkwiga bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design nkwiga bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kocha sabali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tana ngoro kwa James Barare Nyakundi, principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. College ito igere ya serikali bagosomya abana courses cy'obubundi asama ngane school fees serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherwale asabe kibase cya serikali akirito kuruka government scholarship cy'abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibase kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bale constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira alekero umwana nkonyora ale kibesa ekyogosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyora ale karibu sana Kitutu Masaba elinde tuegero obubundi bachagotokonya asama tukagocha biyamona asamange nabo okubatalira ase school yiga kusi obakirisi nyugutira sikiramba cyabo 0743480999 kusi 0782490068 ninjolero eyubwenyolero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Aiga no visito na into botame ngote botore nkwana na tori kintere kite chana na Diamond Dominium na karo kora kintere chiga kite chana na Diamond Dominium te kintere okoegwa okomera gocha senda yao ekine kintere jire chingi ya sana okoegwa karo kwa irwe okorete tamos uneyega karo kwarete tamos uneyega watch bekaim tamos ingi ya kabisa kwareta match karo kwareta match kwanya mekama watch mumeka wakitiga maiga kwa ganyense yamo kare kwa ganyense yamo ndatere jinjiri godi sorofu ndatere yengeri gena that's why abange to kunyero kanga Dominium stones kare kwa nyebekire mana machari ali liberera nalibone gotwana chinguru cyaye cyogosokeri yogo ne ryoge riga nalitoko batukunyuri tuko cyase linde igoto libuna ne chemical go chikonywa go cyaso mubero teringa ne kintere cyogo chiko kimera go cyaso mubero kyagara banda abange bamerire chindatere echi bandu banyura maryogo aicho ira aso mubere paka yanda iranire kobeso maso mubere so nuga pesti na kyo sangalinga na mbe yemo datere jinjiri go expire datere jinjiri bwa tiani chemicals datere yito likomera go kya senda yao and datere yego konya ekero kwanye bekira asa mache kwanywa machai ekyagere ekero kunywa machai go chinda go sibyara manyinga go kinyaro bonyamasi nkone ne kyalenga chinguru cyo mubere cyakire nakubwa mono ngo konyale kubweni amarwaire ao ara semebere unabona arthritis ekero bwato mo chandu bwa arthritis and datere ne bwate minerals unabona calcium ekobeka so mubero kwanywa chinengo cyao cyakonga iga abantu baito nimate konye moko bukuminga etokunywa amati kindatare twanyure baka twarosire ekito likomera go chinda toli gukora kende yonse nene nchibwa ati expiry dates nende chire chingi ya sana asoko kora mubere service neba no rwarete abogo chigugo chikora ochira asenga neba turwarete nabo chigoro chira asenga eline chikonya abana bao amone family yonse ngima asoko korera omubere service iga abantu baito none inwe tekike tambukira moche nabo chigoro chira asenga yao uchibeke kabisa motu mekene familia ya mwensi eyenere korokwa nano Diamond Dominium elitoko batebiri tuko cha serinde nekene enyagitari ya Nuga Best nero yuka ebwate okubwa wokurubu wenya wetere chimashini chekerero kurwa sinseri ya South Korea niko bagotoka imeyomo cy'obusungo
asamagacho Ahuru Towers rirongo rya kabiri iyubera ngene bengi ya Kenya Women batari rero kusiba hakirisi migwetara sinamba cyabo 0784 955 717 gose 0705 860053 Nuga Best kotanga mbuya kogwa kogwenia. Margoba engiana ndo manchumo ligerelia karibu ase kionga chinsanye ekero charagire chinsanye chabona magroba elionkomanye ayo twabere togo kwariganiria ase nchira ere eyobwekerano Wilson Makori nene tokubwaterana nere kurugalia sensemo yebimanyererio na inche nigonkoro kwa Ruth Kemunto anegatia rito kwariganirie ase kionga chinsanye obotko bwalero. Omuichano munene ase kenyoro kia Mandere ogembo magega yomusaraba onyagusira oyobete kagutinde kwa litu kuligoro gotoka kole para. Ona tono kukumya sana. Esa ole to amana kiwa. Anto amana to akora. Ona to kana kama mbona kanda kutimpa sabu marasa. Ona to kuno kama nto nyama musaraba yiru to yi. Ona to asinya nkikia ko lokate musaraba ko lusiwa sendela. Ona kike tatuichana tega. Na baiga bamenya ubago tumeke pale kurwa chinsemo chanya igwa Central imeye ward ya township nigo babere bakwe murunganiria okoroisiwa we pale yo. Olibu amwete chipale chichirosiwe. Moroche mbuya chikorosiwa. Mbuya chikorosiwa. Omonto yobwe contract choye bwate tore korosia muamwanjeranire. Abarai bali bakwamereria serikali niko babere bakubolia babunge gutaitabera na finance bill yo mwaka bwe 2025 nomo 2025 Those who believe that they serve the people who elected them to be the forefront in rejecting on the floor the 2026 finance bill. Togo chaka ekiunga chinsanye noroboti ruogo ichania kurwa chinsemo chio gembo Mandere asaba menye we chinsemecho baba bakubuka nege kone ase babetu bakumwenia umwanchu oboli tukolegoro kurende ekaba egesie kebe umusaraba uibabetu bagutunga aso boina bwaye nigo baboka banyora toyo ase bayonyora kule ase para gukwanekerekyo nigo baberi baguichanira egekorekyo na se chinsemecho umufadha bwe parish yo niga baka wikirana asayo na kurusyo musarabo yo epara na kuyera wika ase kelisia asabaga koyosabera na boigo ebikorebyo byababikugi kerirwa muno hamo nabamenyi be chinsemecho umulikitu Gilbert Kobi nero gutuchakire kiunga chinsanye ase nchira yo wikirana Nase ekenyuro kia Mandere ime yogembo asaba bamenyi benseme yigabanya ko bakubokere korwa kigukumya asabanya ko bakondokiwa no gusumurwa ko mu araba nyalta ko bekwa asembera yo mucyoyo yiga Ncheko. Nganiga. Uyosete no mwana. Ona tono kukumya sana. Esa ole to amana kiwa. Anto amana to akora. Ona to kana kama mbona kanda kutimpa sabu marasa. Ona to kuno kama nto nyama musaraba yiru to yi. Ona to asinya nkikia ko lokate musaraba ko lusiwa sendela. Ona kike tatuichana tega. Ona usitu na wili tuange kilomita watiba pahali zero abanyene nigo bagote abonege ntukigo kumyo bataranira ko bakorora ase gagetari geke na asengencho omanyene ko bagutinde kwa bwangoiga na inde mbanyari ko bakogoswa nege getambukire keiga uyo no muichano monene twakumiri tutanya kororege koneki umuntu akukwa umanya kubuguri uyo no mungi no yura irenza ensemo
no erena kwete erena bakunya kulira anginesium ndo richa tio yaro manyire gukwa gakyo utigira abana bayo omumuro yomo abaiseke mbatatu gakyo utigira omwana oye okonya konya basigikaine muna chindugu na ise basigikaine muna chindugu bono omanyire gukwa utigira omwana oye tesa atigoro gakina makumi amanene nigo waereseire okogosigwa kwabo igoro yegikuru kuneke gitaranya ko bagekororekana nabo gokianyegairie orugongo rwa gusiengima tokumeti gakekero bakoira umusaraba ekero baira umusaraba ego yaro ninsari oyaro ninsakare gose ebaire teba baira babeka gucha akibamanya gotoro kimusaraba aigwerose gaki tokumeti abaliki bamangana etokumeti oyo nanko yana tuamone tiga igoro dorite sana ntuko tuwatimorendo lakini mondo yoro stimo salaba ga sembera nanya korogete ke korekana usenanya ukeunji lakini mbobe antogenchi mufadha ntenera bwe parish yogembo nanya ko baga wika sorogongo na kuira umusarabo yigwika asobo syo gwekerisia sanya ko baga kwerera ayatari kunyara ko baga kuigwekana ase binyoro engalenti bale twiti ende kunyo some misi kuyosimeka bia abonanga nanyubekera yaro immediately lakini singincho ebirengere by'abantu bimayati kirenge ky'abantu bimayati biri lakini sare nama yatawakara byonse byokolekana tukora mubaso achinga kikibonega abenke balero abatebi beiti acha sente bobisi tukole tuyosome misi nigateba nyuma yo guteitia kwabo nanya ko bakwira ni musarabo uyo gokia sembera nikera banyore na buboka obera yasa mutkayo simerongene tumayo chiko some misa chiko yo simeka wono bia after mutkamerongene nabyo bikono bya ko bigo ikasensemo yogembo a seri tukolia lero kone kuruase rogongoro igarwa mu machoge bwa chache nkoli bwa terega tembe amarita nje Gilbert Kobi Togo tigana na jibono mwanchu mwaligiria na kwenda guika county ya Nyamira abamenyi abagutumeka pare ya Nyaigwa guika Central nigo babere bagwesokia na kwemurunganiria ebirengo pare yo egendrete koroiserwa asibabere bakuraga ebyara guchiase omonya konda oyo egendrete korosie pare yo asekeri batebire buna nigo atari gutumeka omorom oikeranete ebirengo bya igoro asibatebire nigo omorom agutumeka ole amaraba boigo gukwana chinga kecho nigo omwe bwe wodi yo omoske Duke Masira abere kagoteba buna nigo erebuya chipara koroisigwa ase birengo bibwenrete erikonekyo bosombi mboli gochugoturubanirwa asa matuko alebosio omurikito Fatgad Gisemba norobotyorwa asobime oribu amwete chipare chichirosugwe moroche mbuya chikorosugwa omonto oyo bwe contract oyo bwate tore korosia muhamwanjeranire abamenyi abo bagutumike para ekorwa Nyaigwa yacha gosoka ekanisa ya Central SDA imeye ward ya township nigo bono bahemurunganeirie enchira epare yo egendrete koroisigwa Samarita nkuru kwantoni gwaga ikurugura igachwa kali one twachirega igakurigerie pare ekorosigwa ekwenda Central ya branch yagenda yatiragadi ya nigoro epare yatogechire pare yentegetangani omoro mubekire gigoto imoro ukono gotongaina gototisa gototuba maiso lakini abana inchi bakanire batabiranga pa omoro muyo bekirwe gigoto imoro mwana mara batuteto omoro muyo begetuge gomutangani omoro mubwata magena none rorikere gotosete gotoriega ndu mutoro ime none abana inchi bakanire nande baigure bobe kyagero mwesimi wochirega igakwerorera ororinge pare tebwenereti no muntu contract ire pare yo omwesimi wonya konyigwete omonto ire pare yo okorosie pare tigaenda ira ne kerasi amanya na kichipara chibwente korosiku na moro mukyo bwente gotumeka donya nabo nigo barorekanire kogokiwa enchira omo MC obo omoskedi ukyo yagi Masira agendrete kobaigirira asokanyora obokoreri amalieta nengolo kwerimeda nyanjama omongi no Dennis Mosomi epare to chandegete chikure tweta abeshimiwa tweta abagambi batogambere mu township lakini abagambi omweshimiwa ito Duke nagende tegasia yengira lakini ona ligareri omweshimiwa ito ligaria mwa mutwaleteirwa omaraba bosa omwe
kubatikana no koroizigwa okobe kwepare yiga nigo yabetireirie omo MC bworogongorwo omoskedi ukimasira gokora etaro ya bene gwikase para eyo na chandekire kinganyite chitractor chitana gocha chibesa tu abekire nde tu aire contractor inki ata gotokorire gasingiye no rigereria yebweka no tabori nka nje na bori because na no mumenyi bwe town ya ene para ogwancha ekorwe no nyene karabari gutaka kubeka mbali kora grade mbarosi no na sama chago mbali kora beka na ningo no moro mutware kubekeru aiga ne town mutware gotigeru no moro murenga mutwabwate bono down thing na egento ba mentira no muntu bono na maraba ba menta umuntu atasoke kuri nyumba bono runo ni nyumba bari bagosomira kuraiga baba goitana ebakori bamara abakoriye gazi bonzi banyegetari no bakora chingaki echecho nigo omoskedi ukibasira atianire buna nigo araje gotema azechinjira chonzi erio kwenekia buna ebirengo bibwenerete byokoroisugwa epare yo byonzi byabwatiwe so nakindagete kubori abantu baminto kibesa cheino cyaba township ward moisa negete ngambye cyakora imegasi yayo so that you are masking aseke kerokyo ne bankai I'll walk to an office to make sure na defend the abantu bane ba township bakorerwe gasi yengiya Forumambia been sitting in the budget committee. Ngokora abantu baminte gasi. Na lina rangeri kumaka notana ko tena kwatokorire para na marababa dambiria. Bono no rigeria aiga omonto renge no moyo. Aiga ayataria marabaria kwaka emetura yogo simeke mete. Omoro moyo yotari omoro mutoko tubana maraba. Why we doing this? Ochiasa abantu bamitozo kono bangaina ngatu bakorire gasi. Gasi kiyejereka. Okoiga na kugusaba kurwase abamenyi abaiga bagutumeka epara eyeiga kubwatekana no moromu oyu bataisanegeti oyobere gokoretwa asa yaiga bono nigo babeire bakuburia omunyakonda oyobetega kwegwa emirimo yokwene kyanga epare igangoro ichwere anyare ko bagakoreta omoromu omwao Kingo reporter Getembe kuroiga nyaigwa eyegotoke meye ward ya township ebunge ya West Mugirange county ya Nyamira Njefa Tigad Yesemba Ekiombe kia bangina kuruwe kaunti ya Kisii kemanyekanite buna Jubilee Women's League nigo baba bagwe sokya na komochia chinkwana chiaye uyo kabero moseneto mochole umoske Gloria Oruba echo babere bagoteba buna nigo chikoreta ogwetana amo nikiombekelia kumusira Daktari Fred Matiang'i ukwana litukulia lero nigo babeire bakumubolia nyareko bagakurwa maskani ya bene gochia as Daktari Fred Matiang'i anene bono ekerale neganga yokolia ekerogo kyobora ibwense no nyenabo nigo babeire bakumwaregania ase ebunge ya Kitutu Chache South abolitukulia ankyo ekerara chikugura eskuru ya secondary imeya Nyankuru ward ya Nyakoe Jubilee mbele pamoja. Form ni Matiang'i. Kuredem Tamura, Women League Chair Kisii County, then tabangina. Dari tuachaga igamna bangina bonsi babusi county. Tutaitoko condemn igento munginoria okurukusi no mungina tura muruko sino musubati okuruguroria orioba. Gereri orioba tariere okora ore analysis yo kumanyanga ninga kubeka number 1 uso kuboribo president se country ya Kisii. Tutaitoko motebiga. Aiche gusimambi because our president 60th president will be here atueresa mangana alia quantity na kianya bangete igo mutoru gete gosembiyari na rutwachaga gatotaka kumanyana kianya gambete twataka mambi atuerese ntubuna bagusiga oro abangina barege barwete from every constituency their women league chair kurore bagechegu genye ngime bwate Fred Bokeno Matiang'i ntune tumaite kurukisiga na kenye ngima nere manyite ninatoka Kitutu Chache South. Mimi niko hapa kuwakilisha constituency ya Kitutu Chache South upande wa kusimamia constituency kama mama. Ninasema ya kwamba karibu sana the 60th president. Wewe ndio Wakenya wamesema utawaokoa. Mambo ya huyu mama ambayo ni Gloria Oruba, hayo ni mambo yake ya kishetani. Wakenya pamoja na wamama wote wa Kisii County wako tayari kupigia kura
Mheshimiwa Rais ambayo ni Fred Okengo Matiang'i. Kwa hivyo kesho tunasema karibu, na wamama wote na watu wetu wote wa Kenya mahali mulipo, pamoja na wazee na vijana wetu, tunawaomba kwa heshima sana. Wa 60 president, mambi karibu sana, tunakuongojea Saidi. Abangina mwanya ndio mwako. Fred Okengo Matiang'i nehemu ya igoro, abangina nao bali bagocha kumukaribisha. Kwa hivyo tunamwambia karibu sana Kisii Women for Matiang'i. Abaiboli beskuru yoboroso ya Kiamogore yue gotoka ime ya Marani ebonge ya Kitutu Chache North ime kaunti ya Kisii nigo besokiri na korokia omogokobo kubwatekana n'umwana siasa Joshua Nyarenchi kwimukie gitambukiro na kubaboya aborokiwa beskuru eyo uniform chinya asibabire bakugokire gitambukiro kyo na goteba n'enjere ya meyo gusira cia mate chonsi chiri chikurwa ase chinka chitari kwenyara umurikito Daniel Ontiri noroboturwo asoboime Nase skuru yoboroso ya Kiamogore iye gotoka Marani meye bonge ya Kitutu Chache North ase kaunti ya Kisii asabarokigwa gwetania chimibere korwase chiamate chokonyora gwense ababere bakobeka uniform chiagotire na chirwete babwatokera obokonyi n'omwana siasa wakili Joshua Makori Nyarenchi oyibo igero mumenyi bwensemeye gatambukiro abayiboli beskuru iga bagokera njeno mwiboro Kiamogore ngwakera wakiri ngambi ya mono asoko toretera chi uniform abana babeke bede karo mwana okonyora abekete uniform etandukete tari go feel comfortable asa abana bande korengana na barabo igitambukire kiga ngechiko konya ase gukinia ebirengo bya masomo asa borokiwa babo asikiribuna abange babo niko basinyire gochigura kubwatekana no gukonga kweri ryo bugima bamwereria mosike Nyarenchi ngambi ya mono unanja nkonyire bunyamana buno moyibori asomwa asa abana bane babere ina uniform kiagara buna bona iga bugima bwa kongire kere gento tugongangana gutiana tina gutia na tonyore bese ngatu kuruskuru ase konda terigo isana otokonyira ntuko mwakera ngambi ya mono soko to uniform muna bana go bugima gwa kongire ntuko chikonda twanyore bese nka yagenda ase umutoriro oloje ntuko nyara gutiga abana igo twaranga mbuya twakere mbuya tuko mwakera mbuya mono kiagara to ire uniform muna nja abana bane tayari banyorire bonse batatu uniform na arorire buya babairi na uniform kiagara naringe kunyara gwa afford kubagorera chi uniform asense mwende Nyarenchi nigaine kibuna na chikogendera no murubiga atari korosa kwene kibuna aborokigwa ase skuru chonsi ase bongega ya Kitutu Chache North bagendere gwikiranirwa amagani abo bunencheremo yo gusuguma na gukine birengo bya masomo na ichinga kecho oboli kubwatirana bunencheremo yo gosirio butaka ntwarenge magena naro primary school yere sensi na to karu uniform nende twa school chine tota kwa uniform sababu ya ite foundation yo konya abana baito na singi tota ko basira na boy gole banyara ko karabya sa masomo ntwa promise raro nenda again twanyora ga se kenyore Kiamogore abana mbaro they need cases ya abana sajinda bibuli babatayo abandi batari kwenyara ngone twa promising ankora to feeding program as school he linda abana banyara ko bere school basome ko ran sajinde mwana ta ko ta ronye ta ko teki onye ndagra tiyo ina beto mu gakira sengi chenje na some tuna abana abande kana ko nyore ko kandi koro ni mai tenge talent to ko bring up abana to ko sira isa ko to kanga abana baite to alete program ne chiko bakonya sama soma abana baite linda baruba ko bibiongozi bya mambi ngruba tirega taseni kiagatembe korega Kitutu Chache North ime kaunti ya Kisii leterane ngoro kwa Daniel Ontiri Aseri tukolitangani University ya Kisii nigo yachakia igikaro ky'umuyiga boko baletamo abamanyi korwa chinsemo elikwene kibuna nkuru bale amaigelio naboigo amasomo mebagende yonsi etayo kwa naboigo nigo babere bagote babuna wetera ase abamanyi abaiga nigo sector imense ya Kenya egati yabo chisemi obochenu naboigo koleta magenderero birachikwenekia ogosirwa elikwenekia abananchi mbachikwego keliayo korwa ase serikali na boigo asense ya Kenya ngima murikitu Tyson Manyara noroboturu asoboime. This team is in this very particular conference of multi-disciplinary international conference. Egeikarekio kia gatatu nigo gia chakarero ase University ya Kisii na kira chikoera ankyo kwa yalibo gechi nje vice chancellor ya Kisii University. Lero watwachaga gekora ntubwate umusangaririka muno munene oyitokoroka umusangaririkano ogatatu igoro ryo buringoria ase ensengima
Nigo kibalentete amo abamanyi ao abatuki ao abatedeneri ao abaroisia amachiko abanyasemi abaonjoreria naboigo aborokigwa elio kobeka chinjera chogokora emechando eyegenderete asense weta bolingoria bw'omwaka oyo igo bwarentere abantu bakora bolingoria korwa eseyansi ndobwata abantu barora America ndobwata abantu barora Nigeria ndobwata abantu barora Tanzania Uganda n'aba Kenya n'abandi ngocha bale igo twachaga kugamba igoro ria ng'enchoki amang'ana y'obolingoria atabwati chimbebe nanda atariko goteba ng'abandi bare excluded na kitwensora chamo tokora obolingoria elinde tonyare konyora amachibu ase emechando echandete mwanya bantu ekora emechando echandete mwanya bantu talige echandete omogusibweka talige echandete omokenya bweka iga echandete abantu bonsi ensengima nakego atwarenta abantu abo bonsi korwa ase barwa okwenda obomanyi bore babwate gwetara ase obolingori bwabo tonyare goisaransamo tobwatera namo omoelio tonyare gokora konyora amachibu aranyare gotokonya. Professor Nathan Oyoliogechi nere omo Vice Chancellor Okizu University na inde omwarigania bw'omoyega. Ekara twakorera ebinto byonsi igo twanyorera obong'aini obuya ase eng'enyo ebinto togosomia ase eng'enyo togenda gokora okwirondeki obotuki bwa gochimotwe naende twensure ng'a ebiri byonsi bitwachare konyora ase obotuki obo ase obolingori obo tari igo tokobitika iga ase university igo tokobira ase abantu baminto sikoga nabo banyare goikera. Professor David Kimori kuri University ya Minnesota State Mankato oyo obeire oibugosira konene University ya Kisii nere oyachakia megeria arero ase abakagosoa igikaro kurwa machengumbu wetera online gose emitandao. We understand competency-based education as an educational model, but see it as a transformative opportunity for our education itself. Here my son is trying to explain how the hand and the brain coordinates in 3rd grade. And I will play. I built this thing at school, and it's like in here. So like how you move it by like moving up the string, but like with your... Professor Nathan nigo boigo akwanera AI gose artificial intelligence. Egente kanu twanyalre asobolingori bwa bono iga. Egente ngara ko artificial intelligence. Egente kanu mo korra bana bakana gorgel ya se computer bali nona wanta banana. Twatebire nga artificial intelligence ya taligento kebe. Eko erango gotokonya kere twanyara konyora amachibu bwango ose eng'enche gotoroka lya tokonyora chinjira yo toroka lya tokonyora amachibu bwango lakini talinga toligera litukosa iga artificial intelligence totumie obolingori obo namang'ana twanyara kora se AI elinde kunyara kora obolingoria bwa gochigoro mono. Wycliffe Tyson Manyara kulipotera gatembe kura Kisii University wadi ya Kisii Central yali bali chache Kisii County. Wanasiasa nigo bono baburiwe gutatumika abananchi bobe anene bono chinga kechiga bakurigia uburayi erikwenekia nkwenyorera bale ebirogo agukwana kurwa somo yega bwebiroro bwokumwenia mongina yunuke bosibori oyobete kagoitwa amuno mwiseko yegwika gukwa ase kenyoro kiamu ase chinsemo chia kiamukama nigo bono abanasiasa babere bakugikiria egekorekyo amona abananchi asobwamo ase boigo babere bakubasigeta abaiboli banyare kuba bakubalinda abana babo ne chimbwa chire chingiya elikoneke bikore bingabune biga mbiri kogendera kwenekiwa asa matuko alebosio omurikito Polikapo Kara norobotoro asobwime naso mujega bwibirero byokomwenyo mongina yunuke bosiboli oyo bagagwitwa mu musubati oye gwikogo kwa chinseme chiga cha mulemani nyali bali masaba asaba nanji bagikerie egakorekiga tuwa musiriri omongino lengo manyabya saramuya otabwate mangana na muntu matuka magega mongino yotagasabereire mongino yo garengo mulemi omuyabwe chingeni nanje tigante abengeka sekenyoro gesomo ngino yararete na togotara gweta twabere togochongerwa. Lakini hii si matanga ambayo imeletwa na Mungu, si imeletwa na mwanadamu kweli. Najua Biblia inasema mzazi ni Mungu wako wangapi? Iho vitangenda ti Nyasaye. Mondo kongenda Nyasaye no mondomia.
Oyo igao nyarko bago gwikiranwa muno mwana siasa Sirita Herbert Nyarura Murang'a oyure neki agasuyo kuburekera ukibujumbe kurwase bunge yega ya Nyalibali Masaba niga watukiro boseme gucyasaba ibuli kwani kibunango gorora bale abana babo nanene chimbwa egendo korengana monera agikira bikoro byagendera ko bikororekana ase chisukuru abana babeire gusena ki tafadhali mimi naomba discipline watoto yako kutoka nyumbani talibo morochino hesi skuru bachakira gusamba tima tinga kia wana baba intua tua gaiturwe biboko ebibepi poniga ngomo ibolia tanga ncheto ingitera mwana bagusamba chiskuru na mota getetu tu arega sakukera yo chimoto nyaruli tata getimanga nale kabire hiyo lakini kwa zaidi ninalaumu waziri ambaye anaitwa Migoso Gamba itukolia mati ya skuru ya yete gaki skuru ya yete ingi gako graboni gaki asinsemo yende Nyarura niga segetira basai kwani kibunango bwatabare chikura na wesokya engakiyo gwaka chikura unenchire ya moyo gwechorera barai abo barayenekerie orogongo amagenderero temere sana gutare constituency yetu ya Nyaribali Masaba igongo tarage ngotebi vijana wote kura hakuna vile mtabadilisha uongozi bila kupiga kura kubadilisha uongozi ni kupiga kura ndio kubadilisha uongozi lakini ukisema au kiongozi fulani hata ukisema hautapiga kura tayari wake ile kiongozi yake bebi koso ulio tata gete oirire obwire ulikuwa bwetenganero mya Igo ni vizuri kila mtu ajitokeze apige kura. Oigo ni gabwatukiro boseme gucyasaba na siasa utabatumeka abananchi bobe gento bwigagendera ko bagagusigita abananchi kwene kibunamba ariko beka siasa senkoro asaganire abarayi kurigiho oborayi asinchira yo murembe. Ningependa kuambia watu hii wakati ya kura hapana tumeka na siasa. Intuna na siasa to waka. Na hande na boko na tuarama no monde samatanga gosese nyangi gose stumerana lakini sika ali togo tebani ali na konyonsi wewe kama supporter au nyekore supporter ya Simba gose ya machoku wacheni kupigana vita mugusita manyeti mangana mugusikorwana mangana ayu arontu akana wacha siasa ikuwe ni mchezo ambaye ni kama pool pale kwa pool mwenzako akikushinda uende kupiga yeye unachukua ile pesa unakimbia nyumbani lakini isiwe ni siasa kidogo ukiona fulani anataka kukushinda now you decide to use guns if everybody decides to hire guns I think we will not have a community called Kisii we only have 2 counties in Tunawagosi that is Nyamira and Kisii wondo chago itana tuaerire pi so nilikuwa na haja kila mtu tukae kwa amani ginko reporteri getaseni kya uwanjete kya Getembe inchego nkuruko Polycarp okara Wanchungu ligereria roboti oruna rogotoira somutumuko mukebwe kiunga chinsa inye kulinda segeka gitari Getambe nande nkoira nande elio ngendere gukumanya tubasa gusukale gendera kuligereria TV yago ya Getembe. Ine kwabiri gukoria road show track iyo bwate yogiriya iyo iratigo mu musogo cyase abategereri ultimate road show track experience neyemo y'ubungenjo bunde kwabiri gukoria track yiga ya road show iyo rakorere product launch ose emesangerekano ya siasa brand activation ose emesangerekano ya cooperative egatiye road show chinde chinyinge bono nigo twakoretere track yibwateri bagariya eyekerero nabuigo ebwate ebintu byonsi bya sound system eryogiria nigo liri ya kigima eryo lichunjugire ligo kwana nechinguru nabuigo likira bantabange nigo babwata chi DJ Janjere chi MC nabuigo track yana boko nyetumika asobo korera live performance nigo tokurwa obokorera wito chinsemo abuna bono Nairobi, Mombasa, Kisumu, Eldoret amoneji county chonsi emergency ya Kenya street ya goteka babuna street endionsi chingaki obunjeli bwago ne biasara byakinirwe aka esimgwe terase namba 0704765412 Nyora chitrake chiga Eldio
oikira abantu abange. Esukuru ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College igego kwarigania ase intake y'umutinyo gatano EU ebwata chikosi buna Agricultural and Environment Studies aziba kwiga Agricultural and Extension mbwate course ya Mechanical and Automotive Engineering aziba kwiga Automotive Engineering, Refrigeration and Air Conditioning, Welding and Fabrication na wigo ngwege bale Plumbing, Masonry, Building Technology, Civil Engineering ase ensema ya Computing and Informatics ngwege bale ICT Operator, ICT Technician, Computer Packages, Cyber Security na wigo na Network System Administration ase ensema ya Electrical and Electronic Engineering ngwege bale Electrical Installation na wigo Electrical Engineering ase ensema ya Cosmetology ngwege bale Hairdressing wigo mbabwate Fashion Design ngwege bale Food Production yani Cookery na wigo Food and Beverage Production wigo mbabwate course ya Driving kucha sabali bonse baraganye kwegera kugenda Kigali. Samaria tane ngoro kwa James Barare Nyakundi, the principal ya Kitutu Masaba Technical and Vocational College. A college ito igere ya serikali bagosomya abana chi courses cy'obubundi asama ngane school fees ya serikali njayira netinse na kero mwana ko report ebese ikera abenga ya mokongeire nabo mwana goja neri abwate enke umwana nainde ngwancherware asabe kibasa cya serikali akirido kuruka government scholarship eki abana bago apply ekikero umwana ule school ago apply onyora nekibasa kine kikomokonya ase akomenya esandagira akogurwa na bintu binde biraganirwa ase school abana nkonyora bare constituency bursaries uno mubungo Kitutu Masaba constituency Honorable Clive Gisairo neruwete sana gokonya abana barukurwe constituency yaye nande nko bakanira arekero umwana nkanyora ari kibesa ekyo gosoma nande natotebetinga mwana onde wense goche school apply loan nkonyorare karibu sana Kitutu Masaba elinde twegero obubundi bachago tokonya asama tukagocha biamon asamange nabo okubatalira ase skuru yiga kose obakirisi ni gwetrasi kiramba cyabo 0743480999 kose 0782490068 ninjolero eriwenyo lero bumanyi ubumurago konye asubagima obumakiaya. Karibu na ndo mwanchumo ligereria helio ngendere gukomanya abarai bali bakwamereria serikali gose opposition nigo litukulia lero babere bagwesokya na kubolia ababunge bonsi wotaitabirana umuswada gose finance bill iyo mwaka bwe kiribubere na 2025 nomo kiribubere na 2025 gukwana boigo nigo babere bagotabuna nigo umuswada uyo okunyanyasa umwana inchi okawaida asekeribuna nigo obwatebango eyure nyinge ase boigo babere tubabuna nigere buya eserikali enyareko bagekoligereria obuya. I want to ask our members of parliament in the National Assembly, those who believe that they serve the people who elected them, to be the forefront in rejecting on the floor the 2026 finance bill. And the other side, the flower girls of William Ruto, the flower girls, who are the majority, will want to vote by acclamation. Please be present to force a division so that Kenyans can know who voted with them and who voted against them, so that they can keep a record, so that next year, in another 14 months, they can pay them back in kind. So that is my plea, that please be present on that day so that you can force a division, so that it is known, it's on record, who has voted with the people of Kenya and who has voted against the people of Kenya. To be included as accounting officers because they have been evading accountability
on the basis that they are not the accounting officers. And therefore, any adverse findings by the Auditor General, the report is tabled before the Senate. Please just pack your things and wait. Go home and wait until such time as you will have been cleared by the Senate if you are a county governor. We are a democracy, and democracy is government by deliberation. Our colleague, the Minister for Finance now, or the Cabinet Secretary for the National Treasury, has been criticizing us and saying we are making proposals, the Finance Bill 2026, recklessly. And my answer to him is this: you put it forward so that we deliberate it, we give you our views. And that's why we're asking members of parliament that if some of these amendments are not done, then the bill should be rejected in total. There are details that we have not gone into here. For example, if you increase tax on income from rent from 7.5% to 10%, all that is going to be passed on to tenants. The same ones who are paying SHA, the same ones who are paying housing levy, the same ones who are paying all these taxes. How will life be afforded? Timu ya basubati ya Kenya Harambee Starlets nigo yabete yake kuyikora itimu ya basubati yense ya Lesotho chigosali isano nemo gose chigori isano nemo aseligena lyesagero enko yeyu nigo yalenge yake bosani naboigo iganga ya yenene noko yetinye Kenya asege kombe kerbosyo ya AFCON 2026 asebono yabetege kogosorerwa asegeti kya mwana wasa asense ya Zambia. Game imekuwa fiti, tumecheza na moral, tumekuja tukijua ni game ngumu, lakini Mungu ametusaidia, tumecheza vizuri, tumepata 3 points na more than 5 goals. Leo ni moral kwa sababu ni tournament, na after hii tournament tuko na tournament nyingine kubwa, so tumejiweka ile moral na tujue ni nini yenye iko mbele yetu. Tumelearn vitu mingi sana kwa hii tournament. Kuanzia game ya Zambia hadi, so for me naweza sema in the learning process towards AFCON, so I think to learn it fit. Let me just say that as we are working on scoring and we are able to score 6 goals in such a tournament, it shows that going forward we can do better. What worked for me, of course, as usual, the players followed the instructions. They played well. They also wanted a win, so it's good for us to also come out with something. And being that we are playing against Lesotho, we didn't think of them as an easy team. They also came hard on us, but I'm happy that the girls delivered and gave me a good birthday gift. Narayibona mwanchumo ligereria kurwase kiunga chinsenye asobotuko bwalero pia mona yabene asenye ncho kuligereria Getembe TV tobwatirane nera Wilson Makori kurugaria sensemo yebi manyererio DJ Atsan kwane kiligene chibicha bya gwikire na inche nako yaletera nigonkuru kwa Ruth Kemunto nayo mwanchumo ligereria olisikogalia genda gutubwatia ase mitandao yote ya Facebook na bogo YouTube muna Getembe TV genda gutwara boligereri borobya na boigo genda kwegokeria emiroberi twara nobotuko borobya ekirongo gotigana bosemia wa Getembe. Pagaka ninjo, ninjo Getembe, ninjo Dorome, mangana mazi, pagina ninjo. Nkarukuma kengo, andati nkengiri. Ndumora mistati karumora mistati konege tegandire datondana. Okona kora to mo yori arware to kimonyare kire uchinacha kama tuko mambiende.
mambi enda gocha guku na nyasaye nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura mistati karumura mistati konyege tegandire bwetegandire ukuri kumbe ne kiomeri kiale gitabwati mabere enchara abantu mbachande gitemichigo eta bakonye umuntu ukuragira buya igo koba boronge kabisa kwa mayo ande nyale buri na bachenja ntukaito konyogotire igese twakaringo nyokure tara kutali gukwa nkarukuma kengo andati nkengiri nje ndumura mistati bono enda onoleta mabere mukiro kendo gosino butaka bwakiro muki o abana amabere una bakubyuka ubora butika bocho muki usina abana abagosoma letiro borabu sino konyo byali gosoma kabisa wono kono bunyagitali kere ndono orabiro mukise muki mwali gona kurama nyumba ncha yumboka gai nkarukuma kengo andati nkengiri ndumura misati karumura misati konyege tegandire igo ikinege ndugo tworokinga mona kono gucha abantu mambi mboki ukona guchanga ikengeka nabagekoba Pagaka ninjo, ninjo remembe, ninjo dorome, ninjo mangana man, ninjo pangina ninjo.